Abeebembezi nibagira ngu bamwe omu baana tibarikumara mishomo yaabo ahabw'okukozesa ebitokooza bwongo. Enshonga egi agyegyekyereire obukungu obu barikwegaitiramu. You know those drugs, the alcohol, the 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 ebibakureesa mbwenu okaguma ori sober, a sober young girl or a sober young boy, student of Kalungu owaizire aizire kushoma, your priority is to study, okaruga aha level okaza nkahi? Aha ndiijo. Goodman Mwebaze ori omuhwezi wa rdc yaashaba abeegi obutoosha okukunda eihanga ryabo. Kwonka nimpamya twena nitukunda ki? Eihanga riitu. So hati egyo training ei mukurabamu take it seriously mumanye ngu eihanga eri n'eryaitu kandi kukunda eihanga ryaitu oshemereire kutandikira ahariiwe kugira ki? Okwekunda. Nitureeba mukwekunda you know and you look very smart those of you that are in uniform of patriotism and those of you in your school uniform and thank you for being good students thank you for being a calm school. Titwine sente zirikumara omu kutereeza emikoro emikoro y'okwegyesa abaana okukunda eihanga ryabo ahabw'okuba ku noogira ngu esente zibaire ziriho tubaire nituza kuba tureetsire pareedi tureetsire nanka emikoro abaana boona banankire tubafuniire nanka eby'okukozesa byona boona bajwaire yunifoomu. Abatendekirwe bashabirwe okuta omu nkora ebi batendekirwe omu byanga byabo ahu barikukomooka. Amakuru aga gashakwa Juliet Kyarisiima.